Hami borbor marata marsada, anak boru bere dohot ibebere di bagasan tingki on. I ma na maradophon istilahna i ma natuatua nami, i ma tingki istilahna siala pasingkon, ari-arina na sadari on. Lae, inang bao, suang songon nang keluarga marga Manjuntak na adong di tingki on. Ro do hami sian punguan ni borbor marata, anak boru bere ibebere na adong di Sianjur on. Hami sudena sekaligus turut berdukacita do. Pos do roha nami di hamu keluarga marga Manjuntak. Tuhanta ma punguan ni borbor marata marsada, anak boru bere ibebere na adong di Sianjur on, i ma jo hata hasahatan. Tu apala di ari sadari on, di na pasidungkon ari-ari ni damang naung saur matua on. Sai anggiat ma marhite adat ulaon habatahon i na pinasahatmu tu angka raja ni hulahula, raja ni dongan tubu, raja ni boru, raja ni aleale. Dipasaut Tuhanta ma tutu na pinangidomuna i marhite angka hagabeon, hasangapon, nang angka tu ganjang ni umur di hamu. Jadi suang songon i ma di hamu pinompar ni damang on. Hami jongjong do dison sian dongan arisan ni abang si Osi, sian Lontung marsada i. Jadi tung songon dia pe abang, annon pasahaton nami do songon sitatuten na tapatupa i. Manang songon dia pe ndang pola adong sibahasonta, nunga tertentu nilai ni. Jadi manang songon dia pe annon sahat ma i pasahaton nami. Jadi dohonon nami ma saur-sauran nami sian punguan Lontung. Asa bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Tu joloan on di pinompar ni natuatua on. Anak riris boru antong laos torop. Emma tutu. Emma tutu. Ia balga tiang ni ruma, balga do tiang ni sopo. Nunga gabe damang naung saur matua on, sai umgabean ma hamu luhut pinomparna tu joloan on, botima. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat tu panahatan. Sahat sadari on dipasahat hamu adat habatahon i. Ma dipasaut Tuhanta na marnebata ma. Sahat ma ampuanmu panggabean, sahat nang parhorasan. Botima. Emma tutu. Hatangki hata tambaan. Dipasaut Tuhanta ma angka na pinangidomuna i. Dilehon Tuhanta singkat ni angka naung pinatupamu di palualuhon adat sadari on. Dilehon Tuhanta ma tu joloan on singkat ni di hamu marhite gabe na niula sinur na pinahan, suang songon i nang tamba ni angka pansarian di hamu saluhut pinompar ni damang on. Jadi tung songon i pe hata na boi sidohonon nami, ba sahat ma ampuanmu, sahat panggabean. Songon i ma hata sian hami. Boha, adong dope na naeng manambai hata? Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa. Baen damang ma jo gondang mula-mula, padomu tu gondang somba-somba. Pinompar ni damang naung saur matua on. Asa anggiat ma liat panggabean, liat parhorasan, liat anak tubu, liat boru tubu tu joloan on di pinompar ni damang on. Siala ni i amang, baen damang ma gondang mangaliat i, asa mangaliat hami. Baen damang ma. Sai didongani Tuhan ma hamu, sai dilehon ma angka sada ni roha, angka hahipason di hamu, asa boi lam tu dengganna angka punguanmuna angka tong ari na naeng ro, tarsongon i ma hupasahat hami ma tu hamuna. Pe amang pande nami, ala nunga hira singkop do hupasahat hami sipasahaton nami tu bona ni hasuhuton. Jadi on pe amang, asa husimpuli hami tortor nami, baen damang ma. Tinahu tapian tio binaen tu panuhatan. Baen gondang sitio-tio padomu tu hasahatan. Baen damang ma. Di apala tingki on marlas roha do hita tong. Diala cuaca na denggan do, mulai nasogotan mamungka sahat tu sonari. Songon hatangku sinamasa i do namboru. Pasahat ma sude arsak ni roham on tu Tuhan i, holan Tuhan i do na boi mangubati roham da namboruku. Jadi suang songon i angka di sude pomparan ni namborungkon. Mardame sonang hamu di parlao ni amangboru on. Pasahat hamuna dirimuna tu Tuhan i. Molo dung dipasahat hamu dirimu tu Tuhan i, sude denggan do i annon parlao. Hata sidohononnami, mauliate ma, ditambai dongan. Ida hahang on, Ompu Gembira doli dohot Ompu Gembira boru. Mauliate ma di Tuhanta, tiur ro sonang so ribu-ribuan ulaonta sadari on. Hami ro nuaeng songon pariban, mansai las rohanami, i do hape tingkina. Nangkin rajanami, so sahat i liang halak on hata tu hami na rohangku, hape na puhus do hape pariban. Mauliate ma di Tuhanta. Hea do hubege hami hata ni natua-tua, di hamu bona ni hasuhuton, tanggo bibir ni hirang, tabo do angka na marpariban. Laos songon i ma di hamu pomparanna. Molo marpariban hami tu bapakmon, tu natua-tua Ompu Gembira on, Simanjuntak au nuaeng khusus, anggo sian Simanjuntak hira, nga olo ompungmu au, manang hamu ompungku, boru Marpaung. Alani Ompu Gembira, saur matua ma ho angkang. Ndang na mamasu-masu hami, ai ho do siangkangan di hami. Alai tangiangnami do nangkin paribanmu. Andor hadumpang ma patogu-togu lombu, andor antiti patogu-togu horbo. Penggeng saur matua ma ho natua-tua, jagar di pairingiring anak, di patogu-togu pahompu, saut ho muse, saut marnini, jala saut manang marnono. Ima tutu. Laos songon i ma di hamu saluhutna. Mulai sian amanta si Gembira sahat tu anakku dison si Benni, dohot nasida parumaen nang angka borunami. Iboto borungku angka si Nursani, songon i si Lidia Kando, i do tahe? Angka bintang pilih, i do? Bintang pilih mi. Angka bintang pilih do goarmu. Ari ni pinompar ni Ompu Gembira do gabe tu joloan on. Hubereng hami do hamu, tangkas jala olo masipaolo-oloan. Ima tutu. Dipasaut Tuhanta ma i di hamu. Di na so haru sirsir dope di angka hagabeon, dilehon Tuhanta ma hagabeon di hamu angka parumaen, dohot di hamu anaknami nang angka borunami tu angka tingki na naeng ro, di angka na mangalului siluluan, dapot ma angka na niluluan, jumpa na jinalahan, di angka na adong na hurang hahipason, dilehon Debata ma, diampehon Tuhanta ma hahipason di ibana tu angka tingki na naeng ro. Jadi molo tung pe annon mulak hami, mulak hamu tu angka pangarantoan i, dohononnami ma napuran tano-tano, rangging do i marsiranggongan, badanta padao-dao, anggo tondinta hot do marsigomgoman. Ima tutu. Laos songon i ma di hamuna, tangkas do bereng hami sijagaron, parrohaon hamu sijagaron on, tung disi do saluhutna, eme na marlundu, tangkas ma i tong marlundu ma hagabeon, marlundu hasangapon di hamuna saluhutna, dison do nang bintatar, anggiat ma tong dipasupasu Tuhanta hamu tu toguna tu angka tingki na naeng ro. Asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboan, ro ma di hamu angka parsaulian dohot angka pangomoan. Ima tutu. Nunga hupangan hami nangkaningan, dipatupa hamu angka sipanganon na tabo, hea hubege hata ni natua-tua. Didok natua-tua, binanga ni siporing dibongkak di Tarabunga, muli tu sanggar do amporik, muli tu lubang do satua, sinur pahan-pahananmuna, gabe na niulamuna, horas pardalan-dalan, mangomo partiga-tiga, magodang-godang hansimun, angka dakdanak pese-pese, saur matua ma hamuna saluhutna angka na matua. Ima tutu. Sahat solu, sahat tu bontean. Nunga sahat, hupatupa hami nangkaning, Ompu Gembira, di tingki na manjalang hami nangkaning sibagure ni uhum na boi mangurupi hamu songon paribannami, sahat ma angka pinomparmu, jumalo hagabeon dohot jumalo parhorasan. On pe nuaeng amang pandenami na malo. Ala dipatortor bona ni hasuhuton do hami paribanna. Baen ma di hami gondang mula-mula, padomu ma tu gondang somba. Asa husomba hami Debata na marsangap na martua, husomba hami sahala ni amanta raja dohot na liat na lolo. Baen ma amang. ma sahat ro di dia. Marsogot pintor adong manjou ho dohot mangontang ho, na niontang do ho manogot, taruhonon do ho bodari, antong unang orui hamaloonmi. Baen ma di hami tortor i, i ma ompunami, Ompu Raja Sonak Malela i, jala dison ma hami mangaliat, baen ma gondang liat-liat, anggiat liat panggabean, liat parhorasan tumpahon ni Tuhanta Debata di hami saluhutna pomparan ni ompunami Raja Sonak Malela. Baen ma. Mauliate ma. Tutabana di hamu pomparanna angka na mangalean. Sahat solu sahat tu bontean. Nunga sahat be hubaen hami ulaonnami, molo tung pe mardomu sirang hita, selamat jalan bagi Ompu Gembira, horas ma hamu saluhutna anakkonna, sahat hamu pinomparna, jumalo hagabean, jumalo parhorasan. On pe nuaeng amang pande na malo tu panuhatan. Baen ma di hami gondang sitio-tio, padomu ma tu gondang hasahatan. Di hasuhuton on, sian dongan sahuta ni tinadingan ni amanta naung marujung ngolu on. Di hamuna saluhutna pomparan ni amanta naung marujung ngolu on. Toho ma tutu dipataridahon hamu di hagabeon ni amanta on nang jinalona marhite-hitehon pasu-pasu na sian Debata, titir do tutu maranak, titir marboru, titir marpahompu sian anak, titir marpahompu sian boru, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Nunga tung balga pasu-pasu i dijalo amanta na saur matua on, ra jarang nama tabege. Raja ni dongan tubu, raja ni boru, raja ni bius, tarlumobi ma tu raja ni hula-hula. Dipatuduhon hamu do pasu-pasu na jinalomuna i marhite-hite do pagabe tumondokkon sitadoan. Arimuna do gabe pinompar ni natua-tua on, ai hubereng hami satahi jala udur do hamu saoloan. Ima tutu. Asa dapot ma sidok ni situa-tua, asa lomak do silinjuang, lomak tinambor-tamboran. Asa horas do pinompar ni natua-tua on na tinggal di huta, suang songon i ma nang na di pangarantoan. Ima tutu. Asa balga ma tiang ruma, balga ma tiang sopo. Nunga gabe amanta naung saur matua on, martangiang hita tu Amanta na martua Debata, sai gabe ma hamuna pinomparna poso. Ima tutu. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat tabaen amanta on tu antara na bidang lolo na gonong on. Ampu hamu ma hagabeon i, rap ma dohot parhorasan. Pinasahat ma tu parhundul. Jadi dos rohanta. Amanta na saur matua on tu antara na bidang tu labuan na godang on. Mauliate ma di Tuhanta, ala tongtong dirajumi hamu do saluhutna godang ni asi dohot holong ni roha ni Debata taringot tu parpinomparon ni natua-tua on. I ma marhite-hite di hasadaon ni rohamu na laho paborhathon amanta na saur matua on naeng tu tano paradianan parsatongkinan i. Jadi marhite i ma, anggiat ma lam ditambai Tuhanta di hamu angka pasu-pasuna marhite-hite sian hagabeon ni pomparan ni natua-tua on, suang songon i nang hasangapon, suang songon i nang hamoraon. Asa songon nidok ni hata ni natua-tua ma nang sidohononnami, balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga sahat gabe amanta na saur matua on tu na marnini na marnono. Pangidoanta marhite ulaonta on, sai gumabe ma hamu antong pomparan angka na umposo. Asa bintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe antong di hamu saluhutna pomparan ni natuatua on di riris, dohot boru pe antong laos di antorop. Emma tutu. Asa andor hadumpang ma patogutogu lombu, andor rantiti patogutogu horbo. Nangnang ma hamu antong saluhutna saur matua pairingiringon ni pahompu, sahat hamu antong tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi, laos songon i ma di hamu dongan sahuta ni amanta na saur matua on, tu na sahat ma tu hamu mangido. Dison hami singkop parhundul Sangkay Dolok rap dohot marga boru dohot dongan sahuta. Asa manortor ma hami di pogu ni alaman on. Didok natuatua Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa, baen damang mulamula, laos padomu ma tu gondang somba. Baen damang sitiotio laos padomu tu hasahatan. Di hami di bagasan tingki on, parhundul na adong di toruan. Nunga dison hami saluhutna dohot marga boru na adong di toruan. Songon i nang sian luar di hita Sianjur on, nunga dison Parsitandohan, Pariksabungan, Pongki, Pintupintu, sude ma hami Pintu Bosi, nunga dison be hami saluhutna jongjong. Tung sada pe pandohannami, nunga dos rohanami, sisada hata hami, laho pasahathon gabegabe tu hamuna saluhutna, pomparan ni amanta na saur matua on. Jala hombar di boaboamuna di bagasan tingki on. Nunga dison dibaen hamu, hombar di laho sipasahatonnami, sai anggiat ma dijalo hamuna hombar sipaampuhonon ni Amanta na martua Debata. Di sude pomparanna, di anakna, di na so tubuan anak dohot tubuan boru, di angka parsahiton, di na sailaonna i, pos do rohanta. Tuhanta do na boi mangubati, asa boi malum parsahiton sian hamuna saluhutna pomparan ni amanta na saur matua on. Asa dohononnami ma songon na nidok ni natuatua, asa bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop. Anak pe antong riris di pomparan ni amanta na saur matua tu joloan ni ari on. Boru pe antong torop. Emma tutu. Laos songon i ma di inang bao di bagasan tingki on. Pos do rohangku inang bao manang na boha pe. Hamuna ma pimpinan di pinomparmu. Pimpin ma ianakkonmu. Laos songon i ma masijaloan ma hamu hombar di poda. Asa tongtong lamu tu sehatna inang bao on. Nangnang ma hamuna saluhutna saur matua. Jala huhut pairingiring pahompu. Emma tutu. Sahat solu sahat ma tu bontean. Nunga sahat nuaeng dison hami jongjong laho mangalusi gokhonmuna di bagasan tingki on. Sahat ma gomgomonmuna panggabean dohot parhorasan. Emma tutu. Emma tutu, hombar di boaboamuna. Nunga dison nuaeng parmusikta na laho mangondasi hami saluhutna di bagasan tingki on. Ibe amang pargual pargonsi, baen damang ma. Gabe amang, gabe. Gondang sombasomba i padomu tu mulamula i. Pangido hamu ma boru. Liat ma parhorasan, liat ma angka pansamotan dohot habeon tu hamuna saluhutna pomparan ni amanta na saur matua on. Emma tutu. Baen damang ma gondang mangaliat i. Di hamu inang, songon talas bunga lapatanna, turut berdukacita do hami. Nunga moru sada anggotanta sian lansia i. Jala songon peraturan na naeng sipasahaton nami tu hamuna, tarsurat do i jala halak inang pe diboto do i manang na sadia annon sipasahaton nami. Jadi songon hata panggabean parhorasan na naeng sijaloonmuna hamuna ianakhon ni natuatua on, sai diparsauthon panggabean parhorasan i, songon nidok natuatua, rohamuna do marisuang do i sude. Jadi songon hata ni natuatua i ma na mandok tu hamuna ianakhon ni natuatua naung parjolo marujung ngolu on, sai diparsauthon Tuhanta ma antong tu angka tingki na naeng ro panggabean parhorasan i, asa dapot ma di hamu songon nidok ni umpama, bintang na rumiris ma antong tu ombun na sumorop, toho antong di atasna Purbatua. Asi roha ni Tuhan tu angka tingki na naeng ro, dilehon Debata ma di hamu anak riris, boru tong torop, sahat tu na saur matua. Emma tutu. Jadi, eme sitamba tua do inna parlinggoman ni dengke na mokmok. Manang di dia pe hamu saluhutna maringanan pinompar ni natuatua on, Tuhanta ma antong anggo na marorot. Emma tutu. Sahat solu ma sahat tu bontean, nunga sahat hami nang dison dongan sapunguan ni amanta on, i ma punguan lansia i. Sahat do antong ampuonmuna panggabean dohot parhorasan i. Emma tutu. Jadi laos songon i ma di hamu pande nami. Gabe ma. Jolo pinasahat ma hombar tu. Jalo hamu ma inang, jalo. Pungu dongan saulaon ni sapunguan ni amanta on, andorang ni ngoluna, songon hata ni natuatua, Sianjur Mulamula, Sianjur Mola Tompa, toho ma antong mandok-dokkon Tao Toba. Baen damang ma di hami gondang mulamula i, laos paradu damang ma gondang sombasomba. Sian parhorasan di pinompar ni amanami on naung saur matua on. Dokkon ma i na marsomba tu hamu, so las pasahathon jambar na gok i tu hamuna. Dung mangaliat. Hami ma ro mangaliat nimmu. Hami ma ro mangaliat. Jadi mauliate ma. Jalo hamu ma. Oh, hita do manjalo. Oh. Gabe. Amang pande nami. Gabe, gabe, amang. Anang mangaliat ma hami, asa baen damang ma gondang na hombar tusi. Suari naeng ro, jumpang ma na niluluan, dapot angka na jinalahan. Jadi amang parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Binaen mual tio inna, binaen tu panguhatan. Baen damang ma di hami gondang sitiotio i, laos padao damang ma tu hasahatan. Amanta raja dohot inanta soripada na liat na lolo. Ro do hami manggohi bona ni hasuhuton, i ma di joujou nasida. I ma na marsiala, na marujung ngolu, i ma Ompung Gembira naung saur matua on. Saotik amang raja dohot hamu inang soripada, ianggo hata hagabe hata horas nangkiningan on tung godang dijalo nasida. Alai saotik hami sian aleale, hupatorang jo kelakkesun ni hami na maraleale. Molo hupatorang sian na marsikola hami, molo i do, bah, tung leleng do. Alai sara ringkas hupatorang jo saotik. Ia di taon 61 marhasohotan ma hami dohot Ompu Gembira on. Jala di pardalanan ni hasohoton nami mansai ngeri do. Di na mangalului ngolu-ngolu on hami, saotik huingot, di taon 67, ro do Ompu Gembira on, ai botoon do sude martungkang. Didokkon on do hami laho manggargaji tu Sisoding asa adong laho paulihon angka na hombar tusi. Laho do hami sampe marminggu-minggu di Sisoding. Sipata dok do rohanami mamingkiri ngolu siapari on. Ai anggo na jolo di taon 67 hamu angka pahompungku gelleng i Ompu Gembira on, tung pos i do parnihapannami. Alai sahat ma muse taon 94. Laho do hami dijou parkantor bupati tu Tarutung, i ma manjalo IDT na jolo. Rap ma hami na tolu, i ma Ompu Sideki on na hambirangkon donganku, ahu ma. Jala di na laho i hami, didokkon sian angka i dolok do tu hami. Ketua i ma Ompu Gembira on, sekretaris i ma Ompu Desi na hambirangkon, jala bendahara i ma ahu. Tarsongon i ma perjuangannami di taon 94 dohot Ompu Gembira on. Mandabo aek borngin do hami disi. Ai dibaen imana do disi sopo-sopo. Disi ma hami marborngin, marsituriak ma hami mangkatai tu na tarsingot tu ngolu siapari on. Olo ma sipata habot rohanami, olo ma sipata marende hami, alai songon na ro be ma ilunami ala ni ngolu siapari on. Jadi secara ringkas, tarsongon i ma paralealeonnami dohot Ompu. Na tuatua on do pauli balebalenami. Molo hea hamu sian jabunami, panontonan nuaeng ma i. Angka disi ma bekas panontonan. Jadi na jolo i antong loja do na tuatua on laho patureon. Tantusi ma otom tangan do na jolo i. Otom tangan, ndang adong otom masin songon nuaeng. Lobi imana sada satonga bulan di tingki ni na jabu i. Godang ma cerita-cerita ni imana tu iba. Jala iba pe dijalo roha do saluhutna na nidokna i. Pada saat i di tingki i, molo dison Bapak si Gembira, diingot imana do ra i, on kasusna di tingki di Palembang. Jala so ro do na mate on. Dijaboan na tuatua, hupangke jo uangmi, on nuaeng kasus ni kedanta di Palembang, ninna imana. Ndang sare pe tingki di balebalenami on. Hatop ma ho laho puang, ai ida na i balebalenta on na i songon na hupasingkop. Olo, satongkin do au. Ba paling tolu ari au ra disi, ninna imana. Ba, anu, halak boru Paung ndang na manggandai au. Ba hulehon do antong pangkeon ni imana, manang sadia godang pe sahat di Palembang, ro di na mulak imana pada saat i. Dipatupa na tuatua on. Ai penghibur do on di tongatonga ni, tarlumobi ma angka di sinumtuak. Songon cerita ni halak on na dua nangkaningan, na marmeamdam di kode, ba i nama jebuna begeon. Sai ro do hata ni na tuatua on na mandok, ba, nga monang ho! Mulai na mengkel do sude jolma. Jadi songon i do nang na mardongan sahuta. I do umbaen dibaen na tuatua on alealena. Molo secara khusus do umum i, ndang tagamon au alealena. Alai ala di pangalaho dohot angka pambaenan di angka di parkarejoan, dibaen angka pinomparna didok na tuatua on na gabe au alealena. Jelas songon i do di hamuna angka anak ni alealenami on. Tatiru ma pangalaho ni bapa on. Pambaenanna angka na denggan i. Sai anggiat tu joloan ni ari on, di hita angka na mardongan sahuta, dapot hadameon, dapot hasadaon, asa tubu pasupasu sian Debata, marhitehite angka na taula, tarlumobi ma angka na tahirim tu angka ari na mangihut. Laos songon i ma di hamuna saluhutna. Asa dohononku ma hasahatan ni na tuatua na mandok: Asa lomak do silinjuang, lomak ma tinambar tamboran. Asa horas do pinompar ni alealenami on na tinggal di huta. Suang songon i ma nang na di pangarantoan. Asa balga do tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopo. Nunga gabe amanta ari-ari maengon naung saur matua on, martangiang hita tu Amanta na martua Debata, sai gabe ma hamu pinomparna angka naposo. Laos songon i ma di ho angka natua-tua, di naung mangkabaluhon on ari-ari maengon on. I do tingki ni hita jolma, marsijodoi marsipudi do. Ai sude do mamolus hamatean i, alai marsijodoi marsipudi ma. Sai anggiat ma tu pudian ni ari on ditambai Tuhan di ho panjang ni umur, jala benget ho manaon sitaonon on, asa anggiat dipasu-pasu ho marhite-hite angka tangiangta. Asa dohononku ma, asa andor halumpang ma denggan patogu-togu lombu, andor arinti patogu-togu horbo. Tamba ni pasu-pasu naung jinalaonmi tu joloan ni ari on, jagar ma ho di pir pahompu, ditambai Tuhan ma di ho nini rap dohot nono. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat hami mandok hata sian ale-ale. Ampu hamu ianakhonnami ma saluhutna hagabeon i rap dohot parhorasan. Jala songon i do di Ompu Gambir i do di dohononnami angka ale-ale ma, selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Jumolo ma tapasahat mauliate ni rohanta tu Amanta Pardenggan Basa i, na mangalehon tingki na denggan di partingkian on di hita saluhutna. Molo songon au nangkin, sian na mamungka naeng laho mengakhiri ulaonta nama di bagasan partingkian on. Loloan na saur matua. Molo songon au jumolo do au marsantabi amang raja, inang soripada na liat na lolo on. Jongjong au dison nuaeng songon ale-ale ni abangku, i ma abang Ompu Gambira naung saur matua on. Tangkas amang raja, inang soripada, nian molo sian segi umur ro, nian ndang gabe talup dope au na gabe marale-ale dohot dahahang naung saur matua on. Alai ma haroa tingki, idak tuanguna pomparan ni dahahang on. Hupatorang ma jo saotik songon parale-aleonku tu dahahang naung saur matua on. Di tingki haposoonku doli-doli dope au, 30 taon na lewat, anggo lawakna. Bah, dipatorang imana ma muse do parhula-hulaonta tu hula-hula i Raja Marpaung. Lam tamba jonok ma hami. Pada hatiha i abang on do pelaksana ni tingki na mamungka tulang almarhum Mantari Marpaung sian Porsea. Anggo manang na sadia leleng hami rupani marjaha hami tingki i di tano Parik Sabungan, abang on ma pada waktu i pelaksana ni raja i Raja Marpaung tingki markobun jahe imana di tano Sianjur on. I do angka amang raja, inang soripada, i ma na hupatorang. Asa balga ma tiang ni ruma, umbalga ma tiang ni sopo. Nunga gabe dahahang naung saur matua on, asi ma antong roha ni Amanta na martua Debata tu angka tingki na marudut on. Umgabeanna ma hamuna saluhutna pomparanna di angka sundut na umposo. Asa sahat-sahat ni solu sahat ma tu panahatan. Nunga sahat diulahon hamu adat na gok hombar tu parsaurmatuaon ni dahahang naung saur matua on. Sahat ma antong jaloonmuna panggabean, angkupmi parhorasan. Songon i ma hata sian au songon sebagai ale-ale ni dahahang naung saur matua on. Mauliate ma di punguanta, mauliate ma di Tuhanta. Boti ma. Ale-alenta. Tuhan Jesus i. Nunga inang Ompu Gembira boru Marpaung, songon ganti ni karas bunga. Nangkin songon dia pe on na hulean hami on inang, ba uli ma rohamu, martangiang ma hamu tu Tuhanta, asa gabe hot angka hata na uli, hata na denggan sijaloonmuna. Boti ma. Horas ma. Dison. Jadi na laho manortor ma hami nuaeng. Baen damang ma jo di hami gondang mula-mula i, las padoguan ma tu gondang somba-somba i. Amang parmusik nami. Gabe amang, gabe. Hamu ma jo gondang mangaliati asa somba hami jo ale-ale ni damang on. Dipatuduhon hamu do tutu angka pansarianmuna pinasupasu ni Tuhan i angka na salpu. Ro hamu pasahathon jambar na balga i tu hami aleale ni amanta na saur matua on. Laos dipaihuthon hamu tutu siringgit sitio soara i. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on martangiang hita tu Amanta na martua Debata, asa marsingkat i di hamuna saluhutna pinomparna. Sian gabe na niula, sinur na pinahan, tutur na pansarian ma tu joloan ni on sipasupasuon ni Amanta na martua Debata. Asa dapot ma di hamuna saluhutna pinompar ni natuatua on. Asa bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami aleale ni amanta na saur matua on na manjalo. Di hamuna saluhutna pinomparna, dapot ma hagabeon dohot parhorasan. Emma tutu. Songon i ma amang pande nami, didok natuatua, tinahu mual tio ma i, binahen ma tutu tu panguhatan. Baen damang ma sitiotio, laos padomu damang ma tu hasahatan. Di siala goragoramuna tu hami saluhutna seksi na adong di Sianjur on mangihuthon angka na ginoaranmuna nangkiningan. Jadi songon ahu sandiri dison, parjolo sihatahononku tu hamu bona ni hasuhuton, adong didok natuatua, barita ni lampedang solot di burung bira, partuaon ni Ompu Gembira Doli on, sahat do ro tu Jakarta, sahat tu pusat. Ala ni angka na masa nuaeng ma huroha, tarboto do tu ompu i natuatua i Jokowi. Jadi ala ni ndang boi langka ni nasida ro, dipasahat ma i marhite kepala desa. Dipasahat kepala desa muse tu au. Jadi las songon i ma di hami saluhutna pangapianonnami di balga ni tua nang jinalo ni ibana. Umurna sahat ma-26 taon. Di hagabeonna sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jala nunga tangkas tabereng angka na masa. Ndang sahat sipata 70 taon nga marujung ngoluna. Songon i nang di hagabeon ndang sahat marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Jala alani i di hamu saluhutna pomparan ni natuatua on, nunga dijalo hamu tua, lam hupasahat hamu ma tu Debata. Anggiat dapot hamu saluhutna pomparanna songon tua na jinalo ni Ompu Gembira Doli on. Ai molo didok angka jolma na sabaoa inna ingkon mate, au parhatutu do i. Molo mate pe angka ina na so pabotoan ni jolma do i. Anggo jolma diboto na sabaoa ingkon mate, au inna na jolo mandok songon i. Jadi ho pe inang natuatua, Ompu Gembira, denggan ma podapodai angka ianakkonmu. Nunga rap manjalo tua be hamu, umbalga muse dope tua di ho. Ndang taboto dope manang na piga pulu taon nai ho boi pe diida ho angka saur matua on, Ompu Gembira Doli on, pangidoannami saluhutna, umgabean ma hamu pomparan angka na umposo. Asa maliga ma pagabe na tinabotaboan, arimu ma pomparan na tong gabe, lam tu dengganna ma hamu masiaturan, masipaolooloan. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat huadopi hami gokhonmuna, goragoramuna. Sahat ma gomgomon tu jolo panggabean dohot parhorasan. Jala songon i ma di hamu angka pandenami. Alana dison hami naeng jongjong, baen ma jo tornami, didok natuatua, Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Asa ndang hot iba tu dolok manatap tu Toba. Baen damang ma di hami gondang mulamula, laos padumaduma ma tu gondang somba. Mangkorhon tu na uli ma on pangkeonmu. Jadi amang parmusiknami, baen ma jo gondang mangaliati, asa husomba hami jo angka seksi amang dohot dainang on. Sinur ma angka pahanpahanmuna tu joloan on, tu gabena angka na niulamuna. Emma tutu. Asa sahat solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat huadopi hami, hualusi hami goragoramu. Sahat ma gogomonmuna tu joloan on panggabean tamba ni parhorasan. Emma tutu. Nuaeng pe amang pandenami, asa tinahi huek tio ma ibana tu panguhatan. Baen damang ma di hami sitiotio, palas pudamang ma tu hasahatan. Hahipason do hita saluhutna di bagasan tingki on. I ma na pasidung ariari ni laengkon. Jadi di hamuna ianakhon ni laengkon, suang songon i di ho ito. Nunga godang dijalo hamu nangkiningan angka hata poda sian na mangkaholongi hamuna, sian dongan tubumuna, sian raja ni boru, suang songon i ma sian alealemuna, tarlumobi ma sian hulahulamuna, sian toru sahat tu ginjang. Mauliate godang ma pinasahat tu Amanta na martua Debata, ala tiur do nangkiningan ulaon on ndang naung hariruan. Molo tarsingot di udan siapala i pe, baha do i di pomparan Sonak Malela. Tarsongon i ma sidohononnami ala borunami do hamu. Jadi tarsingot hata pasu panggabean naung pinasahat ni angka natuatua nangkin tu hamuna, sai anggiat ma tutu ampe ma i di abaramu, i simanjujungmu tuat di abaramuna angka hata pasupasu na nilean ni sude na mangkaholongi hamuna nangkiningan. Asa songon didok ni umpama dohononnami, harbangan ma i dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu. Hata pasupasu naung pinasahat ni na mangkaholongi hamuna nangkiningan, tarlumobi sian hulahulamuna, toho ma i ampuanmuna martonga ni jabu. Emma tutu. Emma tutu. Asa aek di tabutabu, aek marjullakjullak binaen tu tabutabu. Hata pasupasu naung pinasahat ni hami hulahulamuna, ampuanmuna ma i toho martonga ni jabu. Emma tutu. Hira songon i ma pangampuon sian hami hulahula, boti ma. Pinasahat ma tu hamuna. Mauliate ma tulang. Di tulangnami Ompung Marpaung saluhut. Di saluhut na liat na lolo nang di angka pangula. Pangampuon sian hami boru, dohononku ma songon hata ni situatua na mandok: Turtu ma indahan duhur, tio ma inna lote. Angka hata poda na nilehon ni tulangnami tulang saluhut, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Emma tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Sahat ma pasupasu ni angka tulangnami saluhut. Sahat ma hami, sahat tu panggabean. Emma tutu. I ma hata pangampuon sian boru suhut. Sahat hamu ma tu lae. Di hamuna angka tulangnami, tulangnami saluhutna ma i, molo sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang. Di sude angka hata pasupasu na nipasahatmuna tu hami, sai anggiat ma antong martanangi ompunta na martua i. Asa boi tutu angka hata pasupasu na nipasahatmuna tu hami gelleng ni natuatua on, boi tutu gabe i bahan di hami laho gabe modal di angka parngoluonnami. Jala suang songon i pe di angka haroromuna angka tulang dohot angka rajanami, ndang tarbalos hami. Sai Tuhanta nama na mangalean i mambalashon i tu hamu marlipat ganda. Sai ditambai Tuhanta ma tu hamu angka ganjang ni umur dohot hahipason. Angka aha pe na niula ni tanganmu sai Tuhanta ma na mamasumasu. Asa songon na nidok ni natuatua ma sidohononnami, asa juma ni sampulu pitu ma inna tu juma ni sampulu ualu. Hata pasupasu na nipasahatmuna tu hami, ampuonnami ma i antong martonga ni jabu. Emma tutu. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata ma na martua, horas ma hita on saluhutna niparodot. Emma tutu. Mauliate ma. Hami mandok mauliate sian angka hata ni hulahulanta, alai tambana ndang holan na dia i. Jadi parjolo sahali mauliate ma hudok hami tu borunami. Ala denggan do tong di pambahenanmuna mulai marujung natuatua on. Alani di hamu angka ianakkonnami, sai anggiat ma tu joloan ni ari on tu hipasna hamuna. Suang songon i nang dongan sahutanami. Tong do dilehon hamu tingkimuna. Dung mulai marujung natuatua on sahat tu na paujungkon, tongtong do ditiruai hamu. Alani sian hami hasuhuton mauliate do tong nang dohononnami. Suang songon i ma nang di hamuna hulahulanami. Nunga tung tangkas dipaboa hamu, dipajojor hamu angka tulang, angka poda, hata na uli dohot angka hata na denggan. Asi ma antong roha ni Amanta Debata di hamuna hulahulanami. Asa dohononnami ma songon na nidok ni natuatua, asa turtu ma inna duhur, tiotio inna lote. Hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna tu hami, i ma di pomparan ni natuatua on. Sai unang ma tong, sai unang ma mose. Asa juma ni sampulu pitu ma inna tu juma ni sampulu ualu. Sude hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna, tangkas ma i antong ampuonnami martonga ni jabu. Asa sahat solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaonta on di apala tingki on, i ma di naung tangkas manggarar adat dohot manjalo adat hami angka ianakkonmuna. Asi ma antong roha ni Amanta Debata di hita na marhulahula marboru, suang songon i angka na mardongan sahuta. Sahat ma hita tu joloan ni ari on tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Songon i ma pangampuonnami angka tulang sian hami angka ianakkonmu. Hamuna amang parmusiknami. Buat hamu sian Buku Ende nomor 119, Buku Logu nomor 9. Baen hamu amang. 183, jala ndang pala hujahahon be, ai nunga ganup di hita adong acara. Dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Amen. Ahu do aheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu do ganup na porsea di Ahu, atik pe mate ibana. Jala ndang mate be ibana ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Amanta naung saur matua on. Jadi ndang adong be siboanonnami manang aha, so lobi holan ende pujipujian sipasahatonnami tu hamuna. I ma songon sada silua na arga na laho sitioponmuna hata ni endenami. Alai tong do dibaen hami saotik songon singkat ni krans bunganami. 171 ayat 1 tamba 3. Na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Di na naeng paborhatonta, amanta na taholongi on, di inganan paradianan parsatongkinan i, naeng hita dipangkulingi hata ni Tuhanta. I ma na tarsurat di 1 Raja-raja 2 ayat 2. Mulai 1 Raja-raja 2 ayat 2, songon on ma didok disi. Na laho ma anggo ahu tumopot dalan ni saluhut manisia, isi ni tano on. Antong marsihohot ma roham jala pir tondim. Mulai turpuk i, i ma sada pesan do i. Sian sahalak dihabot dohot arsak ni roha nasida ale Tuhan. Ho ma na mangapuli nasida, Ho ma na margogoihon nasida, dongani jala parrohai nasida marhite Tondim, Tondi Porbadia. Holan asi ni roham sambing do ale Tuhan na pasahat hami. Tarlumobi tongkin nari tarrohonnami ma ama na hinaholongi hami on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Lehon di hami ale Tuhan tiur ni ari, holan mangasahon goar ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan songkop sipalu hami. Tangihon jala oloi eluhon pangidoannami Tuhan. Amen. Diramoti Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tatutup ma, tatutup. Marende hita.